Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Bon, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ma d-filmiɣ la vidéo-yagi d ṣṣbeḥ, tagi d lqahwa-inu n ṣṣbeḥ. Tagi d le petit déjeuner. Ad wen-t-id-iniɣ akka, wid i d-iqqaren toujours s lqahwa, toujours ssaɣ lqahwa ṣṣbeḥ, ssaɣ lqahwa tameddit. Ha-t-ah. Donc tagina, ttakumpaniɣ s-yes la vidéo-inu, ma d-kkreɣ akka ṣṣbeḥ, ad xedmeɣ la vidéo. Ha-t-ah. Wid i d-iqqaren, oh, c'est moche, tameṭṭut yessen lqahwa, c'est moche akka, c'est moche akka. Kullec tebɣam ad terrem c'est moche i tmeṭṭut, kullec yecmet, kullec ifuḥ, kullec akka, tameṭṭut, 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 tameṭṭut. Oh, c'est bon. Ǧǧet-aɣ ad nessu ayen nebɣa, ad nečč ayen nebɣa. Ula ar tɛebbaḍin-nneɣ, l'estomac-nneɣ daɣen ilaq ad tekcem, ad tent-teskerkrem akka, ilaq ad nečč d acu ad nessu. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥimin. Ah, xzut cciṭan, ah. Ǧǧet-aɣ lqahwa tranquille. Timdukal-iw d yessetma. Oui. Mi lliɣ akken meẓẓiyeɣ, msexlaḍeɣ gauche droite akk, tiqcicin akk d temdukal-iw. Deg lycée tiqcicin akk d temdukal-iw. Kis qqareɣ, deg CEM kif kif, tiqcicin akk d temdukal-iw. Tura, akkenni, yessetma ur sent-qqareɣ ara kullec. I d aḥbib-iw d lǧib-iw. I d aḥbib-iw d lmexx-iw. Ha-t-ah. Donc, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ass-agina ɣef ad d-ldiɣ allen i kra n teqcicin meẓẓiyen. Ẓriɣ llant tigad i yeṭṭafaren, mazal-itent meẓẓiyit, sɛant 18 n sna, sɛant ma 20 n sna, ma 16 n sna, alamma. Bɣiɣ kan ad kent-d-iniɣ belli kid ḥader ad tɛidemt tigad akk i kent-d-iḍsan, ad asent-tinimt d timdukal-iw. Am tḍes, ad txeṣṣer yid-m, ad tečč tagella d lemleḥ akken i neqqar yid-m, mi ẓer belli kid lɛibad ur sɛin ara akk yiwet n nniya akken ad tesɛuḍ kemmini. Yuɛer zzman-agi i d-neggra akka. Zik-nni baba yeqqar-ak, ternuḍ nniya ttamneɣ kan. Baba yeqqar-ak, a yelli, la société-nneɣ ur treḥḥem ara. Ttḥadar iman-im. La société-nneɣ ur treḥḥem ara. Kul yiwen yettnadi ɣef leṣlaḥ-is, d ṣṣeḥ. Donc, lbaḍna-nkent, ṣṣeḥ-nkent, ayen yellan deg tɛebbaḍin-nkent, ayen yellan deg l'estomac-nkent, ur t-id-ḥekkumt ara. Am yergazen, am tlawin, tura akka ad tt-id-iniɣ, soit i les jeunes, soit i tejjatin-fi, tijjatin-fi, ad t-id-iniɣ akkagi, soit i tlemẓiyin, soit i yilmeẓyen. Mais beaucoup plus le côté ilmeẓyen, ça va. Arrac, ça va. Tiqcicin. Tiqcicin n lɣaleb, ma k-ixdem Rebbi, ma k-ixleq Rebbi. Nesɛa tismin, nesɛa, même si d tameddakelt-im tikwal, ass-a d tameddakelt-iw à 100%, tikwal nettat ma tesɛa des problèmes, kemmini bien tranquille deg lkupl-inem, ad tuɣaleḍ ad tḥusseḍ kemmi ça va pas. Kemmi ça va pas, xaṭer mi akken ma twaliḍ akken ça va pas, ad as-tiniḍ, ah, ur ilaq ara ad d-sbeggneɣ, nekkini aql-i ferḥeɣ, ur ilaq ara akka, ur ilaq ara akka. Ẓret belli kid llant temdukal daɣen i k-id-yessefraɣen. Ssefraɣent mliḥ, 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 mliḥ. Ma kem-id-walin, mačči kan ama d-iliɣ ɣef les couples, couple, ça veut pas dire kan ad tilim tjewǧem, neɣ ad tiliḍ tessneḍ aqcic, a sidi, tezgam-d bien, a sidi, tettemyussanem, akkagi wakken wa ad yissin wa, ad teẓrem deg sya ar zdat, ma tilim akkenni, ad tkemmlem ddunit-nwen, ad kem-id-iḍleb ar zzwaǧ, akka, akka. Ẓremt belli kid ma tella ciṭuḥ uproblème gar-awen, ur tḥekku ara akkit i medden, ur tḥekku ara akkit i teqcicin. Kul yiwet ad am-d-tini, ah, lukan d nekk i s-ǧǧeɣ, ah, lukan d nekkini, wellah ar sxedmeɣ akka, sxedmeɣ akka, wellah, lukan d nekkini, ẓer d acu am d-iniɣ, couper, couper akk yid-s akk, akk, dayen, lukan d nekkini ad t-blokiɣ, lukan akka sxedmeɣ renvoi d'appel, lukan d nekk, lukan d nekk, lukan d nekk. Yelha yiwen ad m-d-ifk des conseils. Mais tiqcicin, ḥadremt ha. Parce que ma twali akken aqcic-nni l'exemple yezyen, aqcic-nni yesɛa la situation yelhan, aqcic-nni iḥemmel-ikem, aqcic-nni yettqadar-ikem, tikwal ttilint tismin. A wi yufan ad as-tini, ah, ayɣer nettat, wa yilin deg la place-ines nettat, wa yilin deg umkan-ines nettat. Donc, a tiḥadayin, ḥadremt ha, ḥadremt les fréquentations-nkent, ḥadremt, ur teqqaremt ara akk tiqcicin d timdukal-iw, d lekdeb. D lekdeb, d lekdeb, d lekdeb. Arrac ur sɛin ara annect-agi, par contre. Tili akk ciṭuḥ n winat akk akkagi, mais arrac ulac akk aṭas n lvis-agi akk am tlawin. Kunti s tlawin, ma k-id awen-d-nniɣ, Allah ɣaleb. D Ṛebbi i d aɣ-d-ifkan akka, acu ad nexdem. Ah, mon ami, Akwi, akwi, ifat lḥal. Ddu d uḍar-ik, ǧǧan-k irkulli. Aḥbib di lǧib-ik yiwen ur yelli. Ddu d uḍar-ik, ǧǧan-k irkulli. Aḥbib di lǧib-ik yiwen ur yelli. Achanteur-agi, wellah ma ssneɣ-t. Sliɣ-as zik-nni deg Rebbi ar tilivizyu. Ḥku i yemma-m, ḥku i yessetma-m. Tiyemmatin daɣen akka tikwal ilaq ad testeqsimt ɣef tyessit-nwen, ad teẓremt d acu i xeddment tyessit-nkent. Ur s-qqaret ara kan, même si tameṭṭut à l'ancienne, même si akka, même si akka, tayemmat am tettmenni ala ayen yelhan. Am tebɣa ala ayen yelhan. A yelli, a yelli, a yelli, a yelli, a yelli. Tayemmat, ma d-hedreɣ, ad d-hedreɣ akka, qqar 90%, ah. Tiyemmatin ur beqqunt ara ayen ifuḥen i warraw-nsent. Ah, voilà, ḥku yemma-m. Si ad tsympathiseḍ d yemma-m. Yemma-m ad am-d-tsel, ad am-d-tefk des conseils n tyemmat, yezmer deg wayen i d-tɛedda, yezmer d ayen i tjerreb. Awa, teḥdayin, ḥadremt. Ḥkumt i yessetma-tkent. Tesɛiḍ weltma-m tameqqrant. Yezmer tesɛiḍ weltma mecṭuḥet fell-am s useggas, ɛamayen, ad am-d-tesmeḥses. Weltma-m-nni tamecṭuḥt yezmer ara am-d-ifken un bon conseil, wala timdukal-im. Llant temdukal yelhan, bien sûr. Mais c'est rare. C'est rare. Ad d-iɛeddi waḍu ad tent-yawi. Acḥal n temdukal i ixedɛen, soit même tilawin ijewjen, ad tt-id-tessekcem s axxam-is, ad tečč tagella d lemleḥ deg uxxam-is. U à la fin du compte, après ad as-texdem akka, ad as-taker ameẓẓuɣ-is agina, ad as-ternu wagina, ččaw ssaw akken i qqaren akken, ad as-tawi argaz-is seddaw n walɣ-is, ad terwel, ad tt-teǧǧ nettat deg uxxam-nni. Ḥadremt, aṭas n les histoires. Yerna tura ma akken teẓram aṭas i d-yeffeɣ, teffeɣ-d ass-n d la tendance, aṭas n teḥdayin i ad hedreɣ ɛinani, ad hedreɣ ɛinani, yelha akka ad neldi allen, ula tilawin izewǧen ama ahat neɣ. Ẓremt belli k-id aṭas n tlawin iḥemmlen tura, neɣ aṭas n tlemẓiyin tura. Ẓriɣ ara anda i d-snulfant akk annect-agi, ḥemmlen irgazen ijewjen. Oui. Argaz ay yejwej yesɛa dderya-ines, tranquille et tout, tezzint i urgaz ijewjen. Ayɣer? Parce que yesɛa la situation, dayen d axeddam, yesɛa axxam, akka, akka, ad t-tseyyeb, ad as-taker argaz-nni. Ad s-tezzi, tek, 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 ad s-taker argaz-nni. Ad teqqar tameṭṭut-nni d warraw-is. Nettat ad truḥ ad teṭṭef la place n tmeṭṭut-is, kullec ihegga, kullec yewjed. Acḥal i d-iḍran, acḥal i d-iḍran. C'est juste, akka qqar akken kra teḥkayin, ttɣummunt-tent akk kra lɛibad, a sidi, deg tmura-nneɣ n Leqbayel, axaṭer tikwal ahat, am akken teẓram, ttemyussanen akk, akka, akka, akka. Ssneɣ acḥal, acḥal teḥkayin. Acḥal teḥkayin. Wacḥal teḥkayin. Yezmer ad tkecmeḍ yelli-s ɛemmi-k s axxam. Tagella d lemleḥ. Et à la fin du compte, hasta luego, ciao. Ah, ad s-txedmeḍ lxir, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad tesselseḍ, i kullec ad tt-tibirjiḍ, akk, akk, akk. La fin du compte, am tawi argaz-im ad terwel. Ččaw ssaw. Yerna d tameṭṭut ara isufren ur d-thedder ara. Ur d-thedder ara xaṭer d tameddakelt-is. Ur d-thedder ara xaṭer-nni tessen imawlan-is. Ur d-thedder ara xaṭer d yelli-s ɛemti-s. Ur d-thedder ara xaṭer d la famille-ines. Ur d-thedder ara, ur d-thedder ara, ur d-thedder ara, ur d-thedder ara xaṭer tikwal d ṣṣeḥ. D tameṭṭut-nni d taɛluḍt meskint. Mačči d taɛluḍt s le sens d taɛluḍt. D taɛluḍt tesɛa nniya. Texdem-as laman. Ana yak Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi. Yekfa nniya, yekfa laman, nananana, deg wulawen. Normalement akkagi. Yekni. Yekfa nniya, yekfa laman, nananana. Ben c'est ça. Ḥadremt a tilawin. Irgazen kif kif. Ata, zik-nni ma telliḍ célibataire ad tesɛuḍ aṭas n yimdukal, ad tjewjeḍ, ilaq ad tesneqseḍ ciṭuḥ les fréquentations. Mačči kif kif. Tikwal ad tḥeṣleḍ deg yimdukal-ik mazal ur zwiǧen ara, mazal akka, mazal akka, nutni mazal-iten bɣan ad ɛicen, mazal-iten bɣan ad ffɣen, ad d-découvrin, akka, akka, akka. Kečč mazal-ik dayen tjewjeḍ, tesɛiḍ dderya, tesɛiḍ tameṭṭut-ik deg uxxam, ilaq ad tkecmeḍ s axxam-ik, ilaq ad testeqsiḍ ɣef dderya-inek ad k-ttrajun, ma yella txedmeḍ, ma txedmeḍ ṭul n wass ad tkecmeḍ s axxam-ik, tesɛiḍ tameṭṭut-ik ad k-tettraǧu. Dayen, akka qqaren akken, cuṭi tarwiḥt, cuṭi telwiḥt. Neɣ cuṭi telwiḥt, cuṭi tarwiḥt. Kif kif, les deux sens, ma tenniḍ-tt-id akka neɣ akka, d yiwen le sens i tesɛa. Hata, yelha ad teffɣeḍ d imeddukal-ik de temps en temps, mais mačči kul ass. Kul nettwali kra n yergazen, toujours tteffɣen d imeddukal-nsen, toujours tteffɣen d imeddukal-nsen, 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 axxam-nsen ur s-rrin ara tili. Tameṭṭut-ik teḥwaǧ-ik. Tameṭṭut-ik yezmer teḥwaǧ ad k-d-tehḍer, ad ak-d-temmeslay. Nettat d warraw-ik ad k-ttrajun, ad tkecmeḍ s axxam, ad tqeṣṣrem, ad teččem akkenni, ad tettwalim akken, ad tferrǧem l'émission akkenni, neɣ lfilm akkenni. D ussan ur d-ittuɣalen ara. Nekk a wi yufan ad d-rreɣ kra n wussan zik-nni, acek-iten. Deg ccetwa ma truḥ trisiti, neɣ ɣas ur truḥ ara trisiti, nesɛa yiwet n lɛada, tagi d-neqqar zik-nni, en fait, la vie-agi n tura, tellement kullec s la technologie, kul yiwen yettɣimi deg texxamt-is, kul yiwen yettɣimi kan akken akkagi deg lkun-ines, deg tilifun-is, deg la tablette-is, deg umikru-ines. Zik-nni ulac annect-a. Zik-nni deg tmurt, bon, ma d-iniɣ zik-nni, ça remonte, je sais pas, nekkini, 15 n sna, 20 n sna-yagi. Tella yiwet n la télé kan, noir et blanc. Nekkni armi d acḥal i wakken nuɣ-d la télé en couleur. Donc, achauffage-nneɣ d takuzint, d takuzint deg yesɣaren. Teẓram tin akkagi neɣ anda txeddmeḍ akken asɣaren et tout. Ttinin tecɛal deg ccetwa. Ad d-ntezzi fell-as. Ad d-tiniḍ ad yekkat udfel. Atah yemma neɣ weltma akkagi ma rna meqqret. Donc tettɛawan dima deg lecɣal deg uxxam. Nekkini mi lliɣ mecṭuḥa, mecṭuḥa, uɣaleɣ mi d-gmeɣ akka cwiṭ daɣen xeddmeɣ lecɣal deg uxxam. U sinon, neqqimet ad nẓiẓinet akken i neqqar, zdat tkuzint deg yesɣaren, ad nḥekkut, lukan ad d-yaweḍ wass ad xedmeɣ akka, lukan ad d-yaweḍ wass, lukan akka, lukan akka, lehdur, ad nettqeṣṣir. Baba yesɛa tiɣmert n lḥiḍ-agi, yemma tesɛa tiɣmert n lḥiḍ-agi, nekkni ad d-nezzi akk akkagi. En fait, c'est des moments ur d-ittuɣalen ara. Vraiment ur d-ittuɣalen ara. Même si tura nemwalit, même si tura ad neqqimet akkenni, ad neččet akka, akka. Mais le moment-nni, ad d-tiniḍ d cceḥ, ciṭuḥ n lmizirya, ciṭuḥ n lḥif, ciṭuḥ. Surtout ma truḥ akken trisiti, akka, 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 yemma-k ad k-d-teḥku ciṭuḥ ɣef le passé-ines, baba-k kif kif, akka, akka. En fait, c'est des moments ur d-ttuɣalen ara. Ur d-ttuɣalen ara. Donc, a wi yufan, a wi yufan ussan iga tilim akken akk en famille, profitit. Profitit au maximum. Ddunit-agi d taɣeddart, ass-a nella, azekka wissen. Ad d-naf yiwen deg la famille yenqes, s-nini, ah, lukan kan ad d-yuɣal wass-a. Ass-nni, au lieu ad ffɣeɣ ad ẓreɣ leḥbab-iw neɣ ad qqimeɣ deg uxxam, ad profitiɣ. Ass-agi atan ulac-it. Tesɛiḍ tameddakelt-im, admettons, teqqim akka deg lgrup n teḥdayin neɣ lgrup akk lɛibad et tout, heddrent fell-am. Tefka afus deg-m. Tehder-d, wellah, texdem akka, texdem akka, texdem akka, texdem akka. Neɣ nettat i d-izwaren fell-am, ẓer belli mačči d tameddakelt-im. Mačči d tagi d tameddakelt. Neɣ tameddakelt am d-ihedṛen, ad kem-id-tesseḥcem zdat lɛibad akka, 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 akka. Tagi mačči d tameddakelt. Tameddakelt-im, d ṣṣeḥ, ma tella lḥaǧa, ad m-tt-id-tini weḥd-m. Ba, ɣas tɣelṭeḍ zdat lɛibad, ur kem-sseḥcam ara. Pendant l'absence-inem, mi ulac-ikem dans un groupe, mi llan ur d-heddren fell-am, ur ilaq ara nettat ad tekki deg lehdur-nni. Ilaq-as nettat ad tesli amek ad kem-tḥami. Ala, xaṭi, ur yelli wara waya. Xaṭi, ad tsusem, ur d-qqar cay. Mi tura c'est rare. C'est rare. Awah, nettat ad d-ibdun tikwal, ad tettejram fell-am. Ah, la tesɛa yiwen lkarakter, wehmeɣ argaz-is amek i tt-iḥemmel. Tḥa tferrec akk aprimar-nni, acu i tettwali ɣur-m. La teẓram ar akka, ar akka, ar akka, ar akka, ar akka. Hamt a tiḥdayin. Hamt. D ayen akk i njerreb, d ayen akk. Tezmer ad tesɛuḍ tameddakelt-im, tezgamt-d akk bien, aql-ikent d célibataire et tout. Ad tissin kan albaɛḍ, ad kem-tettu, dayen. Ah, hasta luego. Après kem-id-twalam akken d taɛdawt. Ala, ayɣer d taɛdawt? Ferḥeɣ imi tzewǧeḍ, ferḥeɣ imi thennaḍ, ferḥeɣ mi llant kra malheureusement tismin-nni. Malheureusement, tikwal mačči s ṣṣeḥ i d-qqarent annect-a. Tewwiḍ-d lbak, am ferḥent tikwal, d lekdeb. Fkan-am-d visa d'études, truḥeḍ. Ferḥeɣ-am akka, akka, zedɣ teqber teqher, ayɣer mačči nettat i mu-tt-id-fkan i kemmini? Teqqar akken yemma. A tabehlult, ldi allen-im. Mačči ur m-d-ḍsan kan, as-taɣeḍ awal ad tamneḍ. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Nekk d acu s la catégorie nekk tikwal i yessexlaɛen neɣ i yessewhamen. Ad tiliḍ akk tezgiḍ-d yid-s. De temps en temps, akka gina ad teẓrem, voilà. Tiliḍ akk tezgiḍ-d yid-s, bien a sidi. Ma tesɛiḍ akka lbeɛḍ n les ex, neɣ akka, ad iruḥ ad tt-id-idumandi, ad truḥ ad telḥu yid-s normal a sidi. Ad kem-id-terr d taɛdawt. Ad kem-id-terr am akken zeɛma k-id, non, ur kem-ssineɣ ara. Ɛlaǧal deg uqcic. Ayɣer? Acu-t wannect-a? Ah? Tettuḍ akk ayen i d-nɛac? Tettuḍ akk, akk ayen i d-nesɛeddi nekk yid-m? Ah, ad isɛeddi lweqt, ad isɛeddi lweqt, a si xma akka tira de côté. Ur terbiḥeḍ tameddakelt-nni-inem, ur teqqimeḍ d uqcic-nni. Ayɣer? Ad d-terreḍ tameddakelt-im d taɛdawt, ɛǧa deg uqcic. Axaṭer-nni yella déjà d l'ex-ines, neɣ idemande-itt déjà, truḥeḍ ad teqqimeḍ kan tjebdeḍ akka iman-im ɣef teqcict-nni, ɛlaǧa deg uqcic. Ad wen-d-sekneɣ belli d lqahwa i sesseɣ, axaṭer llan kra lɛibad, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ixxaxen-nsen tecwaṭen. A yemma, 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 yemma. Iwi, ayen ad nehder u mazal, ayen ad d-nini u mazal, bɣiɣ kan ad d-iniɣ i teqcicin, ḥadremt, ldimt allen-nkent. Ḥadremt. Tiqcicin-nni neɣ tilawin ad d-ikecmen akken s axxam-im, ad ttmuqulent akk akkagina, leḥyuḍ deg uxxam-im, d acu tɛelqeḍ, d acu yellan deg lqaɛa, d acu ṭṭapi-inem, d acu tessumta-inem, d acu lustre-inem, d acu la télé-inem, d acu akka, d acu akka. Tkecmeḍ-tt-id yiwwas snat tikkal s axxam-im, tettrumarki ayen i tenna akk, i d-ffɣen akk ideɣlulen-is. Ikarti-tt. Ad d-wali ɣur-m ddheb, ad d-wali ɣur-m, ah, ckit tmengucin-im ddheb. Lha d argaz-iw i t-id-yuɣen. Ṣṣeḥ, ur d-kkateɣ ẓer. Ad d-rasuri ma d ddheb, ma ẓẓayet. Ma ẓer, ma ẓẓayet. Ah, wa iḥemmel-itt wergaz-is. La yuɣ-as-d yiwet n snesla ddheb, ad teẓẓayat. Smus akken ugar n isli karni, neɣ amek i sen-qqaren akken, i di karni, neɣ cwal akken ẓriɣ ara nekkini d acu-ten. Akken ẓẓayet akken i tt-iḥemmel wergaz-is. Meɛna akken ẓẓayet akken snesla-nni i s-tenna iḥemmel-itt wergaz-is, iẓẓay wul-is d adeɣlul d abehlul, lukan tufam deg snesla-nni, am tefk-it s lbunya, am d-nniɣ, mačči nekkini ma tt-id-yaɣ wergaz-iw neɣ benbuni. Wayɣer ma yella mazal ur zwiǧeɣ ad am-tini, ayɣer mačči d wagi d argaz-iw, snesla-agi-na. Ur yettsensent ad tt-sɛan nekkini. Ayɣer ku sɛiɣ ara ẓer akkagi? Ala ɣas d Ṛebbi. Ɣas ur m-t-id-nni wara akkagina. Cciṭan-nni daxel n wul-is, daxel uqerruy-is. Akkagi akk i yettleɣwi. Aha. Donc, acu awen-d-iniɣ? Ḥadret, timdukal. Ki ferḥeɣ tura akkagi. Ur sɛiɣ ara aṭas, aṭas, aṭas. Kan akka d alqaḍ akken i neqqar akkenni. I timdukal-iw nṣeḥ, nṣeḥ d yessetma. Mi ruḥ ad ccḍeɣ, neɣ ad ɣelṭeɣ, ttarrant-iyi toujours s abrid. Toujours ttarrant-iyi s abrid. Toujours. Yemma, llant leḥwayeǧ, toujours. Toujours. Tayemmat d acu i tebɣa, tebɣa rrbeḥ. Rrbeḥ, lehna deg yelli-s, deg uxxam-is. Bah, c'est ça. Tiyessetmatin kif kif. Acu wen-d-iniɣ? Après daɣen ḥadremt, llant tiyessetmatin ifuḥen. Ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Kunemti yessinen dagi yessetmatin-nkent, mačči d nekkini. Kunemti yeẓrent amek-it lkarakter-nsent, kunemti yeẓren amek i heddrent, amek les conseils-nsent. Tayemmat neɣ weltma-m toujours ad kem-tessi, ad kem-tettawi akka, ad kem-tessaki akka, ad kem-tesseḥrac f urgaz-im, ad kem-tesseḥrac akka, ad kem-tesseḥrac akka, ḥader akka, ḥader akka, ḥader akka, ur s-ttaɣ ara awal. Muqel leṣlaḥ-im, leṣlaḥ deg warraw-im, leṣlaḥ deg uxxam-im. Ha-t-ah, mačči win iɛeddan am iḥucc iḍarren akken i neqqar. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Neɣ akk tilifun-iw. Salam. Coucou, c'est moi. Akken i wen-d-nniɣ, Hatah. Ma yella albaɛḍ isental neɣ tesɛam les sujets i tebɣam ad hedreɣ fell-asen, avec un très grand plaisir, s lferḥ d ameqqran. I ad awen-d-iniɣ, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo n wass-agi-na. Ma yella teɛǧeb-awen aṭas, aṭas, ur tettut ara ad s-txemmem aḥemmel, ad teǧǧem les commentaires ibaḥanen, imelḥanen, sinon zappi, zappi, neɣ bloqué, bloqué. I ur tettut ara daɣen ad tabunim ar la chaîne-inu n YouTube ara d-serseɣ dagina, akk d la chaîne-inu neɣ la page-inu Facebook, attan tawacult ad teǧǧuǧug u ad trennu myal ass. D acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-fkeɣ ttiɛad i tikkelt nniḍen, i la vidéo nniḍen. Ssarameɣ ayen i d-nniɣ akka i d-isfaydi kra n tlawin neɣ kra n tlemẓiyin. Ahat. Ttḥadaret iman-nwen, ar tikkelt nniḍen. Ḥemmleɣ-ken akk.